Mera chani muso dina ni mogoba chebale ni suruba salatigi ni bolonka jamana kuna siga ni mirindi au ni tuma au ni jo au ka baro mandi keneka dofo baro kene dofo ni tuma ni tuma doya ali bade hakima o yoro ere do ne ma fili ne fana nyina nente nakadi afoko bamana na dofo no mija afoko do dofo otuma ninkele na ebise ga afoko seku dofo afoko karata ani beladugu dofo ni sambili marika je marifuni siri beka mena ni kambe mena bi ambe awye baro sigi ko segina ne keneka dofo baro kono hali bade haklima oyoro eredo nema fili nya do ifana manyina dofo baro bamanana dofo baro sigi ko wono vlamin temena nene awye anye foli yirwale neke awye onye foli nunun kono onye foli nunun jamana mbulo kosobe anye dofo ye bamana ya ere bosunka bamananka ere lihala anye dofo awye oka kana dofo ye baramangolo ani nyangolo uluka fundi fasaka otuma ninkele na nyefoli ode yiri wala ni awnye kosobe foka se uka do soralima no eseku jamanai bado mama fla no nyangolo ni baramangolo ye olu bora nyogon kan chogo mina anye dofo awye ola otuma ninkele ne la amna na sin awye nyangolo la kaw no dogoni maye aleka dofo ale bono sigira sigi chogo minuna anyo nyefo awye furu foka na se flakoro kulibalima otuma ninkele na flakoro alega fanga kono nana bade gelaya dona ani seku famanche o donin tlema mogo me seku famayala o de ye biton kulibali o gelaya sorola mun fe biton demuso mino togo ko basana o ga konyo majoto bade haklima fasolandi chenyina flakoro no masasi ga fama ya donin tlema ale wulila ka taw koyo muso de ta chaw dala yini ni kela tigere kam otuma ninkele na biton na madia ka deli ka kuma fa ga sabali aka de muso sege ama bawo ale de muso indi akoro muso denema akoro muso mi no chede ale deme fo ale fanga sorobi ale la mona o de bolo hal na soro ko e fantayo ta ale ga fantayo bawo ale ga sababu bora uludela ale biton dunti wale nyuman dombaliye wale tinyal wale nyuman ko segejila otuma ninkele na flakoro de yiba oma ka take dansa gon kan foye patakariya kan fo bade ka ke petu amason fiu ka den la sege otuma bade haklima fasolandi okuma sama nyonchew de bisena baro sigi ko wulo vlanan danambulo o dayoro de la ni ala sona mina ata o tayoro de la ni tumaya on bla yoro mina dofo baro keneka dofo ni tuma ni tuma doya
Ali bade hakima yoro ere do tigi mafili Fulakoro aleko aloko ni soro la koy biton segu famamba o demuso soro le ale bolo o ko ni here bela jele o wa ale reka bisikilila ka mone bo basanala ale ka talime be oke ba basana benente mo shiku fo famau o na manye ko ale re famai o tuma fo ale de ka basana tasa o tuma ninkele na ya ira ka fo femi biton filila de kusobe ni wona demuso o mankan fiu ka di mo were ma minte famai o biton ya do ni ngone dala nyini ni kode bawo benefali ale nana sigi Fulakoro nana sigi benefali ni nona no e benfai o min temena oni bitonche Fulakoro bo kalam benefali sara masala ka soro siga nyogona de bani bitonche ka sabu ga nafigu dona oni nyogonche ka kuma temetema oni nyogonche ga nafigu ga kuma ere dama doronte de yere fana ye dalu nyinu oni nyogonche o dalu nyinu che siga nyogona dona oni nyogonche o bade siga duye fene abina foni flame da perena bade nama kalandro abi flame ko dabla pew o Fulakoro nala sigi masayala o siga nyogona de nona ne fana ka bara nana keni ni bade o gbana bitona kusobe aya toro ama dero foi soro afarila nga biton ko basite na manye bade ya de ba oni nyogonche na manye ko am bela jele dokolo kilewni aw masasi bemake o de yenyangule o ne biton fana bemake de baramangule nyangolo ni baramangulu de koroni dogo de minu bora strongelani o kana batige kana do jamanaka komi bema sega sigi ro kelin ka sabu ke ka jamaka cha o de ye ukla ga fanfla bela jele fanga ke ka masaya ke aga sigi ro la o nana na fobi ko lubi bla nyogona biton ko tie yere la na le ma dese ata fe ka abadinkele na bade ka do biton yi chiwero blaga ta Fulakoro ma kunna ti kelefe aka demuso la sigi amasisa aka di achema kwa kame chemi ma ko o e fantai o e tegeje ale demanga nga doma ko o chemi abba ulude farala nyogonka ka ale biton deme fo ale biton yi masaya so ale koromuso ni no che to ko warajara o fana ke masa de dina masaba ere kwani okoro dina jamana masaba ere de tuye warajara o warajara min muso ye biton koromuso o biton go kuma ga de mele sabula ne fanga soro ne ko ntise fiu kulu fitiri waleya ne demuso dilu ma fana ne bolon demuso mata fanta yorola adira masa dude kono ikado Fulakoro ni kuma bela jelen jabi ko fewo fembi basana bo ale bolo tugu fona kera mugu ni kisei note basana soro tote ale ti basana di petu atadi Ali bade haklima tumamina no kera ikadon farafna da woroba kante solomana ko kafain kono ko ale ba se anga hakli jakabo doni anga na ke dofo kadi amba lameti fo aw yere fana ka miri do soro akono anta silin kofi kanga mun jate mine ko ne mo ko mi baramangolo lakaw biton ka fanga lega ni do segu
kalaba na jateminɛ kɛ tugun masasiw ka fanga la nin doni tilema Bɛlɛdugu k'i b'a dɔn ko hakili dɔgɔya de ye Fulakɔrɔ bila ka Seku kɛlɛ k'i jɔ a ɲɛ ani ka kɛlɛ tigɛ Seku la ko k'a sabu kɛ mun ye a doni tilema ni kuntanya jɛkolo tɛ Fulakɔrɔ tun ka kan k'a dɔn ko Bitɔn ka mɔgɔ marata ka ca ni ale ta ye siɲɛ 3 an ko min ma tubabukan na ko k'a triplé a b'a sigiyɔrɔma 3 o la Bitɔn ka kɛlɛ fana sinfonyalen bɛ a doni tilema tuguni ka tɛmɛ Fulakɔrɔ ta kan Bitɔn ka kɛlɛ organiselen bɛ ka tɛmɛ Fulakɔrɔ ka kɛlɛ kan ko doni tilema Segu jamana mɔgɔ bɛ se surunya mɔgɔ 200,000 la kɔrɔ Segu jamana a dugu n'i y'a mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan a jama hakɛ bɛ se mɔgɔ 200,000 la yirika bɛ se o ma jate kɔni ko kɔfɛ tugun kɛlɛden bolomakalen wa yirika de tun bɛ Bitɔn bolo a doni tilema kɛlɛden minnu bolomakalen no kɔrɔ olu bɔn bɛ ka bila kɛlɛ dama de kama spécial kɛlɛ dama y'a dɔn k'a fɔ ko nin fɛn kɛrɛnkɛrɛn bɛ nin kama nin fɛn bilalen bɛ nin kama est spécial an b'o min fɔ tubabukan na o fɔcogo de an ka kan kɔnɔ ko k'a boloma k'a kama k'a bolo bɔ ka bila a kama o tuma badi hakilima fasolandi cɛ ɲinina baro lamɛnbaga farafinya landi n'a kanubaga farafinna Dankɔrɔba Kante Solomana ko tiɲɛ fɔli yɛrɛ la ni Fulakɔrɔ tun y'i miiri dɔɔni a b'a dɔn Bitɔn ka jama ka ca ka tɛmɛ ale ta kan o tuma nin kelen na kɛlɛdenw bɛ Bitɔn bolo olu sigin tɛ foyi kama fo kɛlɛ dama u ti baara si kɛ u bi kɛlɛmakaraw de kɛ ale ni kɛlɛmataamaw k'u yɛrɛ la kalan kɛlɛ la entraînement ale ni ka yala ni kɛlɛ ye ko nka ko doni tilema o y'a sɔrɔ masasiw ka kuntigi Fulakɔrɔ n'o ale bi ɲangololakaw kunna doni tilema ale bi jamana min mara o waati la n'o ye Bɛlɛdugu ye o mɔgɔ yirika ma tɛmɛ mɔgɔ 60,000 kan yaro 60,000 o sigiyɔrɔma 3 bi bɔ 100,000 la fa tɔ bi to o kɔfɛ mɔgɔ si boloma kalen tɛ u bolo kɛlɛdenya dɔrɔn kama mɔgɔ si bɔlen tɛ ka bila u bolo kɛlɛdenya dama kama waati o la jama bɛɛ lajɛlen de bi jɛ ka sɛnɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ni samiya sera cɛw bɛɛ bi taa kungo la ni kɛlɛ fana wulila o sɛnɛkɛla kelenw de bi fara ɲɔgɔn kan tugun ka laban kana kɛlɛ labɛn k'a kɛ kɛlɛ makaralen tɛ u bolo ka ɲɛ kɔrɔ entraînement t'u la o kɔfɛ u bilalen tɛ kɛlɛ dama kama sɛgɛn fana bi sɔrɔ fariw la mɔgɔ dɔ sigin bɛ ko min kama kudayi ale ni bi to ka ko min kɛ sɔn baden olu dɔnniyaw tɛ se ka kɛɲɛ i la ci o tuma baden hakilima fasolandi cɛ ɲinina Kante Solomana y'o de fɔ k'i k'a dɔn ko danfara bɔba de tora baramangololakaw ni ɲangololakaw cɛ u ka ɲɛnamaya yɛrɛ mumɛ kɔnɔ dɔfɔ kuntaga bɛɛ la ko masasiw yɛrɛ ni ka fɔ masasiw ye fanga sɔrɔ dɔɔni f'u bɛ se ka suma baramangololakaw ma k'i k'a dɔn o ma kɛ waati jan ye koyi ko tuma min na ni masasiw ka fanga nana bɔ Bɛlɛdugu ka yɛlɛma Karata wala k'a fɔ u bɔra Bɛlɛdugu ka Bɛlɛdugu bila pewubaw aw bɛn'o faamu dɔfɔ kɔnɔ ɲɛfɛ wala n k'a fɔ aw ye ko n y'o lakale aw ye ka ban ka sabu kɛ n bɛ deli ka baro kɛrɛnkɛrɛnlen sigi aw ye masasiw bɔra Bɛlɛdugu cogo min na ka yɛlɛma Karata hakila o baro daminɛyɔrɔ la mɔgɔ minnu y'o baro lamɛn fo ka taa ban o baro daminɛyɔrɔ la a bɛ daminɛ nin Fulakɔrɔ kelen de la tigitigi Bitɔn ye masasiw ka jamana ci Bɛlɛdugu o tuma Fulakɔrɔ bɔra yen sisan ka yɛlɛma Karata kuma bɛ daminɛ o yɔrɔ de la o tuma Kante Solomana bɛ fɛ k'o yɔrɔ de ɲɛfɔ an ye yan a ko de danfaraba de tora ɲangololakaw ni baramangololakaw cɛ dɔfɔ kuntaga kɔnɔ histoire yɛrɛ mumɛ kɔnɔna na danfaraba de tora ni ɲɔgɔn cɛ nka e k'a fɔ ko k'u fanga gɛrɛla ɲɔgɔn na koyi bawo masasiw fana ye fanga sɔrɔ k'u ma fanga sɔrɔ fiyewu k'u to Bɛlɛdugu fo tuma min na u bɔra Bɛlɛdugu ka yɛlɛma Karata o tuma de u ka fanga sera ka bonya dɔɔni fo bi se k'a fɔ k'a bɛ surunya Bitɔn ta la o dun ma kɛ waati kuntagala jan fana ye a ma kɛ tuma jan ye
bade haklima fasolandi danfara bade tora ngangolo lakaw ani baramangolo lakaw ke do fo kuntaga kononana o la flakoro tunga kanga hakili soro oma ka don ini mogo min te kilenye naw fanga te kilenye imanga nga so o ka ke I kele nyogonyi bo o kele o bitalaba mina o doni no ka be kele madamne masasi uga fanga soro o kera uyelemanen karata dronde o fana kera bunja muri bare tlela samuga nyon dron kono kabo samba kile keme shegin tanduru katase keme shegin bakile keme shegi disaba ni durula o wati biya soro masne ani jene o bela jelen tigara kabo segula kaso ko dugu ale ni fula dugu o fana farala masasi u kan karata jamanana o kabisa samba kile ani keme shegin saba wakati ula monson tlela o tuma bade haklima fasolandi kenyinina kante solomana ko masasiu ale ni baramangolo lakaw biton segu kikabe ko danfara bade donu ni nyogon che kwa nyenamaya mume kono ka fanga mume kono danfara bade tura uni nyogon che aha bade hakima oyoro eredo ko masasiu ka beledugu masaya tuma ufanga tunga dogo ni seku taye kojugu flakoro ale hakili maseka o nyaye fiu amaseka o famu ka kele matanga abade fangama ulufe fo atora nyaga yerela de lati ka keni waso jalani jereye ani darakara ani keletige ye fangamauma minu tina jasila ama tulo yere la kuma te sebema bade hakilima fasolandi kenyinina flako asira fe ma manka nga semima bade abagara yerema kade solomana ko odela flakoro tora o farati bara odela baramangolo lakaw ulu nana wuli bade akama baw biton deguna torola a demiso tara flakoro fe aduma dam bade hakima fasulandi chenyini na ni mogoma kodon hali ni ma danga tugu bawu kodon bali danga nenedu ko flakoro nana basana ko gosongo de to ani bitonche ka basana ko dusukasini amoneya to ale ni bitonche kata kelebe asiginyogo murujanka oka atara kelebe murujanka oka kasora donin klema ba don suye tigi ko biton murujanka obi biton ka jimbande kono murujanka obi biton ka marade kono obi biton ka kalifa de kono tuma mina ni flakoro nana be murujanka oka ulugo seko ni te aunye flakoro ni ngako dansa ko nenonde ninte miri nte hakili mayinde ninte ko jatemine o nga bashite na manye ko on kalfale me bitonela flakoro ko nana be aw murujanka o ka sedun tanyi utma amita andama kasi an kalifa fai o robbela jelena ulu wulila ka tu umma kasi u kalifa tigi biton fanga mai o do asoro biton fana kumunen koro do flakoro koro biton fana monenen koro do ama kasabu ke basana ko toro be ala biton ale wulila odela ni kele bile baye kata sunsanati kasoroka masake flakoro ko mine
katani oye Segu bade Susana tira bobo o ga bade Susana ko ere kele kera ke chugo jumena Susana tira ti chugo jumena fula koro minena mena chugo jumena bade haklima amo kuma glongire na doyi amo kuma bla o bla yoro la ni ala sona amina na nyefoli yirwalen ke iye oka na manye anga nyefoli muna na se biko ma sisa tumado obina na baraila bawo ayanto nyangolo la kaw masasi ulu nana beledugu chugo jume uye fanga usoro chugo jume uye kelaw ke chugo jume ko temete mena chugo jume anyo le lakale awi furu fuka na bitonko kuma do ala oduma bitonko ere nana na chugo jume na anga ni afo ye ko nyangolo ni baramangolo koroni dogo de do ayin senchama fo ye ola otuma bade haklima bitonko ere nana na chugo jume na baramangolo la kaw ye fanga soro segus chugo jume na bade ni ala sona ami dogo kema ama aleka dofo dlon gire na ale bona otuma korake ma no baramangolo e kata ale fana tata kabi an dogo kema farala nyogo na sigira sigiro mina atata o tayoro la fur otuma bade otinya fanga hakilila jigin kunguru ninke iye temene una dofo baro keneka dofo ni tumani tuma doya ikana nyina den fana mafili Amika nyefoli mbela jelenke awe farafina dangoroba Kante Solomana aka kafa bilibili badika kafa ni atogodara ko mande kurufa ba Kante Solomana aka kafa minu aka donia aka liburu minu keme ka nyonsoro kafa inkono mande siyawo ana jamu nyenama unka dofo kabi hi fu hi ha hi bade o dofo chamamba ba kono o tariku ba kono Kurufaba lamini jamanaw ana tombo masalaw dofo chaman ba kono kabo samba kele ni keme na 1100 patase samba kele keme shegi bi kononto ani segin chelala wasono dofo ba kono bamanana dofo ba kono samodige ture wala samuri ture aleka dofo ba kono na nyona chama moshi dugu dofo ba kono hausa dugu dofo ba kono akansia o dofo ba kono bade flaw ka dofo fana chamanye fole melin kafa kelin kono nana o kama odona nkara mogo bakoma karamogo baba mamadi jane fode ako kafa numinu flane eta ne kafa yirika bade ale baba jane rede kafa nu fara nyogonka ka bela jelenke ni kafa dinkelen ka soro ka togoda ko mandin kurufaba baba jana ere de a togoda ka fama ko mandin kurufaba ka soro Kante Solomana yake kafa miseni chamane bo Kante Solomana seben nunu ke domina seben nunu bela jelenke ra bolo de la ka bela jelen sebe ni kalande min jora ka o tigi fana bina amine ka ta sebe adoni klima photocopy yɛrɛ tun tɛ fantanko ye babilali wala dɔw ko buili ni yɛrɛ tun tɛ fantanko ye a minɛnw ye mandi wa sɔrɔ mandi wa hali bɛɛ tɛ se a musaka kɔrɔ donc Kante Solomana ka sɛbɛn ninnu a daminɛna kabi tuma jan i b'a dɔn n ko sɛbɛn yɛrɛ singira kabi an ma indépendance ta fɔlɔ a kama mɔgɔ dɔw b'a kuma mɛn bi k'a miiri kunu ni kun ka sini ko de ye n ko in tɛ bila ko ye a fana ye dɔɔnin kɛ sawo bawo mɔgɔw bangena a kɔnɔ ka balo a kɔnɔ ka laban ka sa a kɔnɔ mɔgɔw moyira a kɔnɔ ka wolo a ko kɔnɔ ka mɔ a kɔnɔ ka sa a kɔnɔ y'a dɔn a fana ye dɔ kɛ o tile fila kɛra a ko kan karamɔgɔ baba mamadi jane ale de kafa ninnu fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ a tuma yɛrɛ bɛɛ hakili la ko Kante Solomana yɛrɛ de y'o baaraw bɛɛ kɛ bade hakilima fasolandi cɛ ɲinina i bɛna faamu nin na k'a fɔ ko n ko ko ne mɔgɔ min ye hakilima ye k'i ye ko dɔ la ye wuli joona dade n'o tɛ a bɛ taa k'i to diɲɛlatigɛ in kuntagala min ka surun ko yi bade n'i ye hakilima ye a bannen yɛrɛ don ne kɛra ko dɔ la ye o la i bɛ wuli joona de sa k'i ta min kɛ i nɔ min bɛ to dɛ o de ye e yɛrɛ ye n'o tɛ adamaden farikolo in bɛ ban ne mɛ farikolo in bɛ ban hali tuma jan ko tɛ gami mo boyela italen ko fe san keme chama iga ko yɛrɛ bi do yi ko fe barakɛlaw bi ten mɔgɔ dɔw b'u dɔn ɲɛnama ne nka ye baara min kɛ baara in bɛɛ ti dɔn fiyewu fu kɔfɛ
yo de fo na daro kono nti segenti nyina ka fo bawo kuma kele fo ko kemeka sa kuma sido mali bakele fo o ka be so mana ka nyina ma yake kasoro abisiki me mo chama mbolo ko fato de ya fo nga mo soro la hala on fe moptia akwa lere kante solomanai na donin klema na mo drogo nyoko na kawma gire nyoko na ida yi chugo mina bade itaka ko bla donin mina nkono galena na to dofo la meni na fur ako ko jakale ni moko bade nyoko yeku kunga ma don fi wa bade yaide ga biale ado ado kante solomana don akofe ne ado akofe ni baro mi lakale ni ba lamena bli kuna kibe ka kante solomana de lamena iba fa sigi me sisa be ka kuma niye bon na le tunte ne ta lakale o kuma kante solomana de do abi nyena maya la on fe halibi mu yo ke bara bereke akama erega kuma do la bofo kwa da made ko ni ba fe ka toki ka bara beroke no kere ino bitu bari akliman fasolani chenyini na manya ko kante solomana de ni sebeni nunu ke bolola tumamina ningo ko na ke tilibaya kuye ka ko bela jele yele ma ordinateur la ni sebenu mike ola bolola sebeni chama ba se ka fara nyogon kan bade ka abela jele ke kafa kili o kama ale baba jane ko yana ka ke kafa misoni chama yi ale bo chama fara nyogon ka ko laku kafa bakilin kono kuma amfla ko kono kuma do de lakale awye mande kurufaba kafa kono kuma kirangiran yana bamanana dofo bade hakima fasolani chenyini na oyoro eredu kuma kurana fasolani eni ni kadi yere ko farafia kadi dame kadi nyeta chugo fuke auna sabati chugo fuke auna yiriwa chugo fuke auna fo anga keni anyereye fala ke anyere fe wode ya ala fana foli fo anga anyere do o ya ala tanu dodi fo farafin ko de fam farafin yake farafin fe ka farafin ni Allah ko bela ginin kanu kalaban ga barake ni uyi ala tanu ma teme oka ubi de ala ma kusube ko ne na jonda ga farifi ko de na ma de kunyu kamin do ada babananga dogonoka flaka ko obe na ma ka kan yere jirai kama ko balidu wallahi dabe duniya gobe an wa kanunun kono ito so da gine kan fo kono nan ta nunte ala de duniya bla kono kalaban ko ni ela ina demandi ke ka nyini dabe ina ta audience nyini ka asoro ala de bagari na ti kana ajimati o kuma fo ala makani ce wala ke ki sigi mo jorole sigi chukula ki sigi mo tonyene sigi chukula ki sigi baga kene mo ma bi sigi chukula ki sigi chukula kala fle ala yene ka farafine hali kun ganke arabi ala ni tu ne kene anglais kanke français ni no tungara américain bade ika dina kena isara dore bita janeme kono fankanya ite janeme jefiu do hanni lere kun kera alaye niye ni nyogon kene la tebe ni mafi otuma atibe ma fugo mina de adoka tebe alamati bawa alama foi dali an adama de ni nyogon che fo min bi ani nyogon che toro wale ala fana ma o nyogon ke anafi ala yo do faga kuma ona ko aye tonyeni ke ayere kan haramu ya le ala yere ti tonyeni ke otuma ko aya ke an fana kan haramu ye wa an na nyogon tonye ala ka sanu ati tonyeni ke
badi alami to nyere anyani ma de kike farafin afo ala ni ke aka do faraka o kuma fitiri wale akiye gwa ki degu ki toro ka te baradaka ante ni adegu kono farafin e fembe ni ma e fofinya atoro tani anka o ngabade haklima ne mogoye ni mogo min ka fiye yira la bi musuja ni afa ko karza ni fiye bila doro bi da ma kwa sabi mama ba fe ka dafa mama ba fe ka tanye ni ta ka di mogo na foro ko ni fiye bila bi be ima de mene sabi ko fiye tuye ti tanye fikasa no fiye yira yila ni jero no ka fo ko ni fiye bi ne la doro bi singa o dandati ibo traité ka boila o fiye bi boila doro dobi faraika na ni mo ni ka ba ko ni fiye bala bi bwana bo ke kele naluma hina ki mine dafa ji hina ki mine tolen ko iko sun tontoli a hina ki mine ba wale ta to tenye amata atitawa tuna tafana ala kana yo o mogola bade hakima fasolandi hal ni na tunu kuma ma do fo baro keneka ani yoro mina karamo kante Sulumana de ni do fo bela jelen laku kafa bakelen kono faida ka fo ko karamo baba jene de abela jelen laku kafa bakelen kono ni chokola ta ka to da ko kurufa ba karamo kante Sulumana nona ambe duwa ke karamo baba yere fana ko ala ka nasara na nyogo na ngo karamo ba minu bi je kono chesiri la ngo ko ka nyetala ala ka nu wasa wa wi bara mina ande Sulumana ta siro aduna do ko de nte unyana te no yere jera no e kuy ka ba godo ne o be na yere ma kwa amba ke kabla mantoni kabla nyenye kabla anfasoyi halla ma do anyi jawaso rabi farafiya la kuy wallahi mo gobse yi disi gusini ni chaban ni na yo na chama na ngamba jete ami bolomoni ni singoni ba a chebawla ngo kanu bagawla ademe bagawla akalam bagawla akaramo bawla je kono na bade min yo on tay giga ka donin kala ala imana donin ke wala ona fabi boye ka teme adombali ko bado kelika bawo ni mo min do ni ki bo deme bade ademe ko binya utuma ni ko do ni ki ba deme amogo te chaman keli la ko ka donin ke duro ko yere mogo bi yeta sugu mina gele am ni ko ka ibodo wala imana donin ke wala unda faka bo ama gaiti ko min do bade hal ni ki bo deme kuma dola deme to la iba torodi utuma bade akima fasolali kenin na kuma yan soro yoro de la fulakoro bade sunsana tira alekuna beladugu tira ga tira ti chogo jumena obuna lakale awe kofe ami segi kuma da kuma baramangolo la kaw mankutu to do fo baroke na ka do fo ni tuma doya
Ambifo horaya ka gele dame ka gele nga bade mogo chaman fona wala ka ba mogo chaman tate wala tugu nga waika amaufu aw foli kela dongli dalaw sara ka tene biwajulu kela doka aw de horaya ni dame fo ka yere dofo aw de kangelenti ya fo ka mankutu fo ka dia do horona abade aw kera dina tiguye aw ka donkilu shima ka aw nyana kusobe tugu abade horaya tomato aw na tugune dame tomato aw na aw ta nye fo ka gode aw kala na ka fen do fo anyere anta nye fo ka gode aw ye fen be kanu fo anyere aw ye fen be deme nata kama fo aw yere ni min fasale arabiya ma arabu kan ni kai arabiya de kai ni maka arabiya ci do aljanna arabu kan ladane arabu kan ni halaka to la fasal la fur bade wallahi ba do kuma ka me fadi kashi ga billahi aka haram ya horo ya kise kilinti abika limaniya min fo dala abi islamiya min fo la dala aka haram ya aka ni kuma bela jene sigile na minka wardo bi dinema ne be fendo soro min bunda ko ga to fo de utifo kuma ko horo ya bimi dame bimi iba biga kuma kuye fenyini ne nga ibika nga ala de fo la ibika ala de ya ko ke ka sia do la fasa idame ka wari kam aminu be kuyelan tubabu ya nofe onta bi chugodi abade ni la kale nga gode ganimbe awu mena de ala kale mandi de ne mo chesiri le ala iti arabiye ala iti tubabu ala arabu minu bina onfe bu kuma bere de ne onu frote kata tubabu minu bina kuma bere de ne ashiti kono kariya ati fasati ga aw yere dama sa bade man no gode faman kan goro sigite o ka jugu ga teme fama yere ka o asira nga hakli anga siga nga horo yama anga sigi an damema anga ka yere fe doni wala saka ni ngele am ko sako fiemi di farafina fu on farafina ko fu benimbe awne da ko rete kanti farafina fede ayi no de so ni ne o kuma fa bi hakili jigi farafina dankoro badola on fe ba mali ba ko na ya ni ukale mako Sherif Usman Madana Haidara alere arabu kalanke ka do ka kila ke farafini farafina fe okan alere ba fo kan la selula ko ni farafin de ni ko ati farafina fe ko kafiri do ka tike al-islamai kasura mango kalanfi wallahu akbar ja mo beno minu dinan kabako ni kabako bade ne ba fa muti ne kabako ba ka arabu kala ne ke kika doni soro wudu kono ka arabu ne arabiya do ka kala ki refe na so la yengo kala ba fo ko ngo kala mo o doni aminu sigi yo siraw de boli fur ka do fo kala ka sensi kala ka doniya chaman do de farafina kami bilata abise yoro la ba foti kami wasu ni farafiyai ami wasu na nga jamana kafu ko ne yanka indu wasu na inga siyanu bi yana mbafu o ni chebe ta tekele ni ale kame farafiya ma ko ni fiye bala kela bi ni fo chedo ne abi fiye mi fo farafiya la chena bala o nga utuma ni kele na kuma lama na le na fo ko hali ala kun ka ale kana arabu kira ko juwi farafiya fiye fa je ga fiye ga chaka te me farafiya taka o kama ko ne mo mi bi fiye kiti miri ma were tam ambe ga fiye ni kele ko frage bade o kafsa ambela jelema o kafsa nga jamana ma
o ka fisa an bɔna nataw ma siga foyi tɛ nin na o la bade hakiliman fasola ni kuma y'an sɔrɔ yɔrɔ de la baramangololakaw bitɔnko yɛrɛ nana na cogo jumɛn o bondaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ni ala sɔnna i bɛna na dɔɔni mɛn o la ni samili mari jɛna baro nataw kɔnɔ k'i la wasa tɔ la dɔ fɔ baro kɛnɛ ka dɔ fɔ ni tuma ni tuma dɔya Segu baramangololakaw mankutu tɔ an ye baramangolo ka kuma bila yɔrɔ min kabi a bɛ dugutigiya la tuma min a denkɛ kalanjan fana o bɛ Siraman Keyita fɛ kɛlɛdenya la Maraka duguba an bɛna kuma ta o dakun de la baramangolo ni a dɔgɔkɛ fundira tɔrɔngɛlɛnin cogo min fo ka se fɔfɔ bɔlenba ma bajɛ ni babilen bila la barawuli worodugu la fo ka karaba ka tanaya sɔrɔ ba tigɛko la ka laban k'u sɛnsɛn san 8 ɲɔgɔn kɔnɔ bani ni baba cɛ sigiyɔrɔ ɲini na u seyɔrɔ bɛɛ lajɛlen na san 1550 ka taa se san 1558 cɛla la kurukanfuga gwara 315 ka se 323 ma fu nala do dugu dɔ kɔnɔ ba kankun na dɔgɔnin ale tɛmɛna ka taa a sigi Bayiko kɔrɔmamɔgɔ ale y'i sigi sɛnɛ la do fo ka ye dugutigiya sɔrɔ a bolo san 2 tɛmɛnen kɔfɛ k'o sabu kɛ a ka sɔbɛya ni a ka fonisiriya ye san 1560 fan fɛ kurukanfuga gwara 325 a ye san 40 ɲɔgɔn kɛ dugutigiya la o kɔfɛ ka sɔrɔ ka sa san 1600 fan fɛ kurukanfuga gwara 365 ka a denkɛ kalanjanto Manden kunnasigila Siraman Keyita ka kɛlɛdenya la kubeso la Maraka duguba Siraman sale o min ye masakɛ ye Manden masaw u ye kalanjan min sɔrɔ Siraman Keyita ka sofa kuntigiya la o y'a yɛrɛ kɛ jamana masa ye dɔ ye dokaw nan'u kanto ani duguba caman ko an ma jɛ n'i ka masaya ye fiyewu kalanjan e fa dunantɔ baramangolo o nana anw fɛ yan nɔ sisan tiɲɛ don an ye do dugutigiya d'a ma bawo mɔgɔsɔbɛba tun don baarakɛla don an ka jamana marabagaba yɛrɛ n'a fɔra ko tɛ yen nɔ k'e bɛna jamana yɛrɛ tigiya minɛ yala a jɛ dunan jɛyɔrɔ la ka tɛmɛ anw kan sa koyi baden tuma min na n'u nan'u ban k'o fɔ baden kalanjan a y'u jaabi a ko ni ne ye dunan ye ne fa ye dunan ye munna aw ye n fa dunantɔ lasigi kuntigiya la n y'a dɔn o la n fa ye aw hɛnɛ kɛ n fa ale y'aw ɲɛfɔ a y'aw ka minɛ bɔ ne de m'aw hɛnɛ aw ma dan ne de la ne de t'aw ka danaya bɔ bari n'a sɔrɔ ne ɲɛna ye de ma aw hɛnɛ n kɛwale bɛna aw hɛnɛ sisan a tilalen o fɔli la a ye kala ta ka so murutilenw bɛɛ lajɛlen dugu murutilenw k'u bɛɛ lajɛlen firintaw kana gɛlɛya la furu fo k'u bɛɛ lajɛlen kolo a ye kubɛ k'a ka masaya banba a cogo la gama o la baden hakiliman fasola ni cɛ ɲini na baramangolo ale y'i ka kuntigiya kɛ a y'i ka dugutigiya kɛ a denkɛ kalanja baden o de bi jamanatigiya la sa ni sanbili mari jɛna mari fonisiri bɛɛ kan mɛnna ni kan bɛɛ mɛnna kalanja kɔni sera ka lamini setigiw n'a fangamaw bɛɛ kɛlɛ k'a ka se to a cogo la
yala obuna dia kalanjana wa o ko bina to abulo wa aka ko bina to cogo la wa ni sambili mari jera mari foni siri be kamena ni kambe mena ka baro na ta irani na aw kenana no ye baro sigi ko konontona ye amina o kiseke aw tege farafina dangoroba kante sulumana nona do fo baro kene kan do foni tuma ni tuma doya Ami baro ni kundo ya fanyini de ma aw badenkani anawde baw kuma de be wolo abala ka soro toti wolo foi la fude motika o ka joma dafa ya konate de do o ka kalande dafin ba bokari konate de ba fatmata doro de ntamso ba masa tarawre de ani ba mar tarawre de karamo koloro je flanu ka kalande timinande ka kalande ngo la karani nani asradala ko blade bade haklima ka fawye tuma chama amirina chama mbosoran bade chama fe kana e ko sobe baw joma dafa o kama aban soro siraminka o de biora ni kononto biolon vlane duru bisaban wolon vla bisabani kononto 69 75 37 39 o tuma ni ngene na o munu bi faga baro ni lamet ma bela jelena aba soro anga kulu chaman baka WhatsApp fe o tuma ni ngene na o bi se ka soro YouTube fanaka nawye to ni sebe ka foko dofo baro bamanana dofo wala ka sebe ko yaya konate awi dofo nu chaman ba soro ka lame minun temena ni minun bisena wala nga fulinta ni ka yesi baro ni lame baga bema baro ni kokoro ma dum baga bela jele fa jamana kona ni tunga kona mbo bela jele fo ko awi dome minun kera awi chesiri minun kela ko ala kana mo shifontia ata barajila ala kana wasa kambe baro were awni jo awni che aw kala menina